Oh, hello, Papa. We can be some, we can be some. You need some, you need some. You don't need a reason. There's something about it. You can take your time with me. Slow down, we ain't in a rush. And girl, you got me feeling brand new. Hope I'm not doing too much. We go, we come from. Stay out, I can show you some. We go, we come from, baby. Make my words taste look like daisies. We go, we come from. Stick out, I can show you some. We go, we come from, baby. Make my words taste look like daisies. Oh, hello, Papa. Stick out, I can show you some. We can be some, we can be some. You need some, you need some. You need a reason, we don't need a reason. There's something about it. You can take your time with me. Slow down, we ain't in a rush. And girl, you got me feeling brand new. Hope I'm not doing too much. Where you go, where you come from? Stick around, give you some. Where you go, where you come from, baby? Make my words taste look like daisies. Where you go, where you come from? Stick around, I can show you some. Where you go, where you come from, baby? Make my words taste look like daisies. Where you go, where you come from? Stick around, I can show you some. Where you go, where you come from, baby? Make my words taste look like daisies. We can be some, we can be some. You need some, you need some. You need a reason, we don't need a reason. There's just something about it. You can take your time with me. Slow down, we ain't in a rush. And girl, you got me feeling brand new. Hope I'm not doing too much. 皆さんこんにちは。今日はそんなに忙しくない平日の一日の食事をお見せしていきたいと思います。朝はもうほとんど毎日一緒なんですけど、プロテインオートミールグリーンスムージー？いや、スムージーじゃないか、オートミール。あと小松菜のシャーベット作ってるので、それを入れてます。で、これは鉄分補充のためのサジーってやつですね。これも毎朝飲んでます。もうね、ほとんどこれ毎日同じような感じです。もうちょっとここに入れる中身とか若干変わったりしてますけども、だいたいこれ朝食べてます。で、シャーベットっていうのがもうこれで、なんかもうほんと普通にジップロックにこうして凍らしてるだけなんだけども、小松菜とリンゴをミキサーにかけて、それを薄くして冷凍してます。では食べていきます。ごちそうさまでした。私フルリモート在宅勤務なんですけど、朝ごはん食べ終わって、ちょっと時間があったら、少しトレーニング、簡単なトレーニングをしたり、あと朝早く起きれたら、ジムに行ったりとかします。何もしない時もあります。今日は何もしないです。なのでこれからお仕事をしてきます。今日お昼にパスタを食べるので、
ちょっと1時間ぐらい前に水に入れて少しふやかしておきます。じゃあお昼食べていきます。めっちゃボリューミー。はい。あんまりお昼は、すぐ作ってすぐ食べなきゃいけないので、火を使うのはあんまり嫌なので、でもそれなりに切ったりして準備はちょっとかかるんですけど、まずサラダ作ることが最近多いです。はい、じゃあいただきます。きれいに並べたんですけど、よく混ぜて食べてます。
豚の生姜焼き定食です。はい、夜ご飯できました。だいたいいつも2食分作って、2日間で食べる。今日作ったのは明日の夜も食べるか、また明日の昼食べるかっていう感じで、作るときは2日分作ります。お昼が洋風だったら夜は和風にすることが多いです。はい、夜ご飯食べ終わったら、その日一日の食事で、取れてなかったかなって思う栄養素のサプリメントを取ったりします。今日は多分ね、ビタミンいっぱい取れてたと思うので、ミネラルですね。これはカルシウムとマグネシウムと亜鉛、あとこれ多分ビタミン D も入ってるやつかなのサプリメントになっていて、これらって結構食事で取りづらい栄養素なので、ちょっと今日はこれ飲みたいと思います。あと、寝る前に最近はこのロイテリ菌ってやつをよく飲んでます。で、これは、プロバイオティクスって言って、これ菌なんですよね。
乳酸菌とかもそういう菌があると思うんですけども、そういうのの一種のロイテリ菌を飲んでます。腸内環境を良くするためっていうのがメインですね。で、これも寝る前にとってます。はい。そんな感じで、サプリメントだったりもとって、1日の食事は終わりです。じゃあねー。